Madaydayaw iti Diyos Ama, manakabalin ti so amin, gapo kadigitoy asasao, ngayon tayo suksukimaten, iti linaom, iti Biblia. Kailangan kakabsat nga alaen tayo, dawaten tayo, iti power iti Diyos, iti nananay, apanakawat tayo. Tadi kiti kabsat iti napapateg ngayon na ibagbaga, gapo, iti nasayaat nga panagpamati tayo. Saan nga gapulang iti religion. Kasi kakabsat kinapudno na may sa akatoliko. Ngam gapu kadigitinak panagsuksukimat ado digitinak mamamuan na mapasbasa iti linaon iti Biblia. So ang kailangan kakabsat ngayon tayo alaen tayo lang agpampanuray wano agtartalag kadagiti mangisorsoro kada tayo. Tadito kabsat kailangan nga talaga nga amuan tayo iti kinapudno anay surat iti linaon iti Biblia. Tadito kabsat iti may panggep iti silaw kung kunada digiti dadduma no mangagas da aramaten da iti kandila iso dayta iti dawdawaten da gapo iti panangagas da. Iso nga di kita kapsat, mamati tayo kadi, nga di kita, nga dumanon, iti Diyos, iti bagbagada, nga saya musom, wano, asok na, adumanon, sa dilangit. Dita kapsat, nakaugalyan lang na ita, gapo, kadagiti panglakain iti, una na nga aldaw. Di kita isutin da sursuroten, gapo, kadagitoy, nga inda, yad adal wano pamati da. Ngam no da tayo kabsat nagsukimat tayo kadagiti linaon ti Biblia haan nga may panggep lang iti kandila asilaw wano digiti dadduma. Talita kabsat may panggep lang dayta kandila may sa anegosyo dayta nga inaramid da apagbirokan pangwartaan da. Ngam no da tayo ket agsukimat tayo ngayon na ibagbaga kadagiti linaon ti Biblia dagitoy napapateg nga ibagbaga na isyu iti silaw iti biag nga kungkunana. Talita pamaneknek a mabasa iti Juan 8 iti 12. Ni Hesus kinunana manen nga rod idan akon kunana siya iti silaw iti lubong. Dayta bagbaga na idi nga isugayam iti silaw iti lubong. Tadigiti kapsat ipagsilaw na gaputin na paningibalbalikas uno paningyad adal masilawan iti tunggal tao kadagiti panpanunot na dayto nga ipagbagana iti sumurot kanyak santo magna iti sipnget no diket addanto kenkwana ti silaw ti biag. Isu digiti kapsat pinapudno ngay na ibagbaga nga masilawan kadagiti panpanunot tayo bayat tin na paningyad adal kadagiti tattao idi. So ngayon kanat kabsat adda digitoy nga pagibasaran tayo iti linaon ti Biblia ngayon tayo adalen akay papanan na. Takinunana iti Juan 12 iti 46. Siya imayak asilaw iti lubong kinuna nga pong Jesucristo tapno amin amamati kanyak sanda amagna iti sipnet. So digiti kapsat tinapapateg ngayon tayo adalen amuin gapo itin tayo paningidawdawat iti Diyos iti nananay nga adda anay maldik karigitoy asasao. So karigiti kapsat napapateg nagado digiti pagilasinan nga adda anay surat iti linaon ti Biblia. Iti Episo 5 iti 13. Ngam amin dagitoy abanbanag inton mababalaw da may parangarang kapo iti lawag ta amin amalawagan agbalinda asilaw. So kadagiti kapsat tumalawagan da digitoy ngan tayo basbasaan suksukimaten iso agbalin tayo asilaw iti Dios ngagturong kadagiti panpanunot tayo kenkwana sa dingato. So digita iti kusto akay papanan digitoy asasao. Iti mabasa iti Roma 12 iti 19.
ket agkamatalek ka asika iti mangidaldalan kadagiti bulsek tado tinabulsekan kakabsat gapo iti panunot handa nga mo iti indar aramidin iso di kita dada iti sipnget handa mo kadagitoy asasao ket kinunana sika kadagiti adda iti sipnget kinunana. So kano da tayo kakabsat no agsukimat tayo digiti linaon ti Biblia balawlawagan tayo malawagan itinalawa kapanunutan tayo. So kaditi kakabsat nga nakipapaabot gapu ti Facebook online Bible study tapno maamuan nyo digiti na spirituan a palawag ngadda iti linaon iti Biblia. San lakit nga agkamatalik tayo lang digiti dadduma amang yad adal kada tayo. Kailangan kakabsat nga agsukimat tayo kadigiti adda nauneg akay papadan na. Ket agyamanak digitoy iso ti inaidi sinagsagaba ni Apong Jesucristo gapu kadigitoy asasao iti linaon ti Biblia. Ket agyamanak no maawatan nyo kadagitoy akay papanan na. Ket agyamanak iti Dios Ama manakabalin so amin. Amen.